La fête du vin revient pour une 33e édition et cette année, c'est l'Italie qui est mise à l'honneur. Le pays a inspiré la première fête du vin à Marseille en 1986. Une trentaine de cervolistes originaires de différentes régions de l'Italie envahiront le ciel au son de la célèbre chanson « Volare ». Mais parce qu'on avait envie, chaque année on change. L'année dernière c'était l'Inde, ça a été la Chine, ça a été beaucoup de choses. Beaucoup de pays sont venus à Marseille. Ça nous a permis de nous retrouver tous ensemble. Et cette année on avait envie de parler de la Méditerranée parce que la Méditerranée c'est la porte à côté. Donc pourquoi pas l'Italie, comme l'a expliqué M. Olive. Et puis l'Italie, ça fait partie de Marseille. Marseille, c'est l'Italie, l'Italie, c'est Marseille. On envoie les cerfs-volants et puis vous allez voir, ça va être magnifique. Donc je vous invite à venir tout simplement. L'Institut culturel italien de Marseille se joint à l'événement et proposera diverses activités en italien. L'Institut culturel italien participe à cette fête du vin et organise certaines activités. Donc il y aura la possibilité d'un cours d'italien. Nous avons un stand à la fête du vin, donc dans le stand il y aura un cours d'italien. On organise aussi un concert de musique populaire, danse musique populaire. On organise une animation de magie pour enfants en italien. L'Italie sera bien présente. Rendez-vous sur les plages du Prado les 15 et 16 septembre.